khat thei toh, nangho la, nangho toh phat nom tah kaman khom thei kakipah uvin nom kasa uve. For those of you who have come for the Jubilee and maybe don't know, Rinkim is from Songpijang. We were married and we live in Knoxville, Tennessee, in the United States. Rinkim hi ahe khalou na na um jing uva ahile Rinkim hi Songpijang ho ahin. And we live in Knoxville, Tennessee, in the USA. Knoxville a Tennessee a USA kacheng uvin ahi. And we've had such a great time. We've been in Haflong for about 3, almost 4 weeks now, and you guys have just welcomed us and served us and made our family feel so special. And I just wanted to say thank you. Haflong a, India a kaum nau hi hapta 3 hapta 4 ho hitan, nanghon nalah uva nom, hoitah in eina welcome uvin, phat nomtah neimanpi uvin, nangho lah nanghon neikisan uvin, chujeh in nachung uva kakipah e. Kakipah e. Thank you. I'm learning. I'm learning. We've had the privilege of speaking in several churches. I am a pastor in Tennessee, and we've had the privilege of speaking in several churches in the area. Kei America a pastor kahin, chule hi Haflong sunga hin houbung ijat ham in thu kana seitan. But what perfect timing to come and be a part of your Platinum Jubilee. It's such an honor. Thank you so much. Platinum Jubilee kahin tohkhah thei tobang phat hoi, phat vangpha kamu hi kakipah e. And we're so happy to celebrate with you. Nangho toh Platinum Jubilee kaman khom thei kakipah e. 75 years, that's quite an accomplishment. Kum 75 hitan aloupi behseh jing in ahi. And though we wish we could stay for the Christmas celebration, Christmas jong kimang, Christmas kimang thei le kati u ahi. Our visas are coming to an end, so we must return to the United States. Hinla ka visa u abei ding hitan, USA lama kakile kit u ngai tai. So we want to wish you all a Merry Christmas. Hijeh chun Merry Christmas, Christmas chibai kahin boh masa uvin ahi. Christmas chibai! You know, I remember, as we get ready to celebrate, it's profound to think that the kingdom of God invaded the earth in such humble beginnings, a baby child born in a stable. Christmas mang dinga ikigot lai tah uva hin thil khat het dinga, gel dinga pha, gel dinga hoi chu hile, i Pakai Jesu Christa eihuhhing pau hi, mi neocha hung kipan ahin, ama jong kan ankong sunga hung lum a, neocha a kona hung kipan ahi. And I'm so excited to see such strong believers and such a strong church here in Songpijang. Songpijang a Pathen tahsanna a kitah le houbung det, houbung loupi, houbung pha kamu hi kakipah in ahi. And I can't wait to carry the news of your service to God back to our church in Knoxville, Tennessee, to encourage them, to encourage our believers in the United States. Nangho nakitah nau Pathen, itobanga loupi tah Pathen kin nabol nau thu hi Knoxville, Tennessee a ka houbung miteu koma pohle kit a houbung mite thapehna dinga tilkhouna dingin kapunom in ahi. And you are carriers of the kingdom of God. Nangho hi Pathen lenggam pole ho nahiuve. When Jesus ascended to heaven, Pakai Jesu chu van gam a lah touva um a chun, he didn't intend for his kingdom to decrease. Alenggam chu kem dinga aman agel ahipon. He intended for his kingdom to continue to grow. Aman alenggam chu khang cheh cheh dinga adei hijo ahi. God says that the whole earth will be filled with the knowledge of the glory of God as the waters cover the sea. Pathen in ana seijin, twikhanglen hi twijin achup khum banga, leiset pumpi jong hi Pathen loupina kiphondohnan achup khum ding adei ahi. And this will happen as you and we, and you in Songpijang and us in Knoxville, we continue to carry the good news of the gospel of Jesus Christ. Amen. Eihon Pakai Jesu kipana thupha hi keiho America, Knoxville a America um ho toh, hiche lai Songpijang um ho hin, hiche Pathen kipana thupha hi ipohle ding uva ahile, Pathen loupina hetna chu thu chu leiset chunga kiphongjal ding ahi. But when Jesus was with his disciples, he wanted to explain to them what the kingdom of God was like. Pakai Jesu chu leiset a um lai jeh chun aman Pathen lenggam chu itobang ham ti chu aseijuite koma ana seichen nom in ahi. but there was nothing that looked like the kingdom of God. Hinla Pathen lenggam toh akibang, akilo a, ana um pon hi, lenggam akilopi ana um pon hi. There was no kingdom at the time. Hiche lai chun tobang lenggam chu tekahpi ding ana um pon hi. There was no government that looked like the kingdom of God. Pathen lenggam toh akilopi government, sorkar, kivaipohna ana um pon hi hiche lai chun. There was no political organization that man has made that Jesus could look at and say, "The kingdom is like that." Hiche lai chun hiche politics kivaipohna chom chom ho, Pakai Jesun hiche chu example a gah man ahi, amaho tobang hi Pathen lenggam chu tia gah tekahpi ding, gah hilchetna ding ana mu pon hi. So Jesus said these words to his disciples. Hichun Jesun hiche aseijuite koma ana seijin. You know that the rulers of the Gentiles lord it over them? Kathei bang banga kahin sei ding. Nanghon Gentile te na, gamvaipo hon, amaho chunga thunei dinga akichu chu nahe uve ti. And their great ones exercise authority over them. Achung uva ho chun, lamkai ho chun, anoja ho chunga thunei ding le, hilouva hile, mi chunga thunei ding tin thuneina chu ana kichu uvin hi. But it will not be this way with you. Hinla nangho lah a hitobang chu hilou ding ahi nati. Because the kingdom doesn't work like that. Ajeh chu lenggam chu tobang chun ahi ngai pon ahi, lenggam tobang a chu um thei lou ahi. Instead, the greatest one among you will be the one who serves. Hinla nangho lah a asang pen le alen pen chu nangho kin bolpa chu, bolnu chu hiding ahi ati. He wasn't saying that we should try to serve so that we could be exalted. Aman asei nom chu ipi ham tile, mi kin bol a, mi no, anem pen a kin bol a, chutile choisang a i um diu tina ahipon ahi. He is saying that the servant is the exalted place. Aman ipi seina ham ti ahile, so chu, so dinmun, so panmun, so mun chu mun len pen ahi atina ahi. The greatness is in the serving. Okay. Hiche so banga kin i bol nau chu i let nau le i loupi nau ahi. The greatest person in the kingdom is the servant. Pathen lenggam a alen pen le alal pen chu anem pen, aneo pen chu ahi. You see, when people on earth want to increase their kingdom, when governments want to increase their kingdom, they send in the armies. Leiset a mihon alenggam u akeh let nom uva, sorkar in le gam khat alet ding teng ahi, alet nom teng ahile, sipai ho asol jiuvin ahi. They send in the foot soldiers. Kenga vale le sipai ho asol jiuvin. They send in the tanks. Tank ho asol jiuvin. And the helicopters. Helicopter ho asol jiuvin. And the guns and the bombs. Meipum ho toh, bomb ho toh ache jiuvin, gal sat jiuvin ahi. And they try to increase their kingdoms. Hiche ho chu mangin alenggam u akeh len go jiuvin ahi. But when God, Hinla Pathen in, when God wants to invade the earth with his kingdom, who does he send? Hinla Pathen in leiset a hi alenggam akeh let asujal nom teng ahile koi asol ji ham? He comes as a child. Ama naosen banga, chapang naosen banga hung ho. And he makes himself a servant. We are talking about Jesus. Ka sei kit e. Pakai Jesu amatah chu naosen in ahungin, chule, he comes as a servant. He comes as a servant. Te ama soh bangin ahungin ahi. The Bible says that he emptied himself. Bible in aseijin ama chu asunga um sese chu asunglhan ati. And made himself a servant. Ama chu soh in ama le ama ahung kisemin ahi. If God can do this for us, Pathen in eiho dinga hiche chu abol thei ahile, we can also do this for one another. Eihon jong khat le khat a dinga ibol thei diu ahi. When Jesus sends in his army, here's who he sends in. Jesun agalkap ho, army ho asol teng ahile, hitobang ho hi asol ji ho chu. You'll find this in Matthew chapter 5. It's the Beatitudes. Matthew chapter bung 5 na imu diu ahi, nunnopna imu diu ahi. The people God sends in to advance his kingdom are the poor in spirit. Alenggam achalna dinga Pathen in asol ho chu hiche ho ahi, lhagaova vaicha ho. He sends in those who mourn. bulthuh ho, akap ho hi asol. He sends the meek and the humble. Mi kinemsah ho, chule mi neo ho hi aman asol chu. He sends in those who hunger and thirst for righteousness. Chonphatna lama gilkel le dangchah ho hi aman asol ji chu. He sends in the merciful. Mi hepi ho hi aman asol. And the pure in heart. Lungthim theng ho. And those who make peace with one another. Chule chamna sem ho hi. When God wants to advance his kingdom, he doesn't send a military force. Pathen in leiset a hi alenggam achalsah ding hi teng ahile military sepai ho, galkap ho asol ji pon hi. He sends the servants. Aman soh ho asol ji hi. The heart pure. Alungthim theng ho. The merciful. Mi hepi ho. I want to call you into service for the kingdom today. Pathen lenggam natong dingin nangho tunin kakou nom in hi. I want to encourage you to continue what you're doing. Nathilbol u natoh u sunjom jing dingin tuni hin katilkhou nom in hi. Continue to serve God. Pathen kin bol jing un. Continue to advance the kingdom. Pathen lenggam machalsah jing un. By serving one another. Khat le khat kin kibolto in. It's not the strong who represent God. Pathen mina ding ho chu mihat ho hipouve. We can be like the Apostle Paul, Solchah Paul tobang ihi thei jun hi. Who says, "I rejoice in my weakness." Aman kahatmona in kei kakipah in hi, ti Pathen kathangvah e ti. Because when I am weak, the power of God is made strong in me. Ajeh chu kei kahatmo teng ahile Pathen thahatna chu kasunga hin semphat in, suhdim in um jin hi. I know sometimes when you serve God, Khatvei vei Pathen kin ibol teng ahile. Sometimes you feel like you're small in number. Khatvei vei teng ahile, lhon lhomcha, mi lhomcha tin jong ikigel niu jong um ding hi. Or small in ability. Hilou vai le bol thei jong kanei pon, hi thei jong kanei pon, iti nikho jong um ding hi. Or you're humble. Hilou vai hile nang jong musit a na um jong hithei hi. Praise the Lord. That's who God uses. Pathen thangvah in man, Pathen in tobang ho chu hi aman ji ho chu. God uses the humble. Pathen in mi neo ho hi aman ji ho chu. To show himself strong. Ama thahatna alah theina dingin amang jin hi. And I just want to thank you once again. Khatvei avel in nabonchauva chunga kipa thu kasei ji. For the privilege of being a part of your Jubilee. Jubilee manna a nangho neipansah jiuvin kakipah in hi. And the hospitality that you've shown to my family. Kei le ka insung mite nanghon kipah tah a neilem uva, jindot them tah a nalah uva neilhatsah u kakipah un hi. And through your prayers, we'll come back soon. Neitaopi na jal uva gangchel a kahung kit pai jing diu hi. Amen. Amen. How are we doing on time? We ready? With us. Keiho hi lasa them kahi pouvin, Knoxville, Tennessee a pastor kahiuvin, Pathen houna worship lamkai bou kahi. Tunia kalasah diu hi, ahe a nung uva hile lungset in nahin sahpi uve. The name of this song is called Every Praise. Oh. Tunia kalasah diu hi, amin hi Every Praise hi. Oh, I'm sorry. We can't do it without a bass player. I'm a bass player myself. Bass players are very important. Kei jong bass player kahin, bass player thupi tah ahi. Even though most people forget about them and put them in the corner somewhere. Mi tamtah in bass player isumil jiuvin, ama a corner in lang, anung, aning lang in ikoi jiuvin ahi. But you miss us. You miss us when we're gone. Hile bass player umlou teng ahile, umlou kihe kel jing e. Quick sound check. Let there be bass. Now we need drums, I think. All right. Way to go, sound man.